na furaha tele kwa kuwa Uhuru amerudi ingine miaka ingine 5. Na sasa hata sisi tuko tayari kumsupport na kazi yote ile tutakayofanya. Na Mungu ambariki na mlinde. Tumefurahia sana. Ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Thank you muno nyondo wa Kenya ukonduct ithurano njega biũ cina thayo. Thank you muno tũrĩa kenu muno gatundu kwĩ Ngai na Ngai nĩ mũhotani. Rĩu nĩ tũĩ Uhuru witũ nĩ agũtũrutĩra wĩra mwega. Thanks all people in Kenya and in diaspora, all of you. Thank you very much. Na ke Uhuru witũ rita rĩrĩ ndagakome asitusahau. Thank you muno ginya kwa MP witũ Moses Kuria. Thank you very much. Natukire maũndũ maingĩ na gũkũ guothe nĩ thitima ciraka no tuko barabara nĩ yo nĩ njega. We are very happy. Thank you. We are humble to God.